Ejjeḷọk ad keroro bwe eṃōj an jejjet 6 awa jimattan kiiō. Joḷọk aō bōd ñe inaaj jino iien kabuñ in ilo jọteen in rainin. Kile rikaki in jemed. Eḷaptata kūr in rikaki in jined. Juon kile ejenoḷọk ñan General Council eo ilo Ṃajeḷ. Eḷaptata kōj eo me kōjeañ ej kobatok ilo jọteen in rainin. Kile tikōn rein jemed kab rein tikōn ro karejerein. Leḷḷap in im rein im raar kobatok ilo jọteen in rainin. Kile President eo, Vice President eo, joḷọk bōd. Ri lale jāān eo adeañ, jeje kab department in an Pittsburgh. Inaaj riiti tok ñan kōjeañ ilo bok in Jon, 15 jebta im 4 eoon ej ba, koṃwin pād ilo ña, im inaaj pād ilo koṃ. Eḷaññe koṃij jab pād ilo ña, koṃij jab maroñ kalle. Ejja āinwōt an juon ra jab maroñ kalle ñe ej jab pād ilo wōjke eo. Amen. Inaaj kajjitōk ippān music bwe en wōnṃaanḷọk im kōjọtok jejjo al in kabuñ ilo ad al in kabuñ kein. Ijo kwōj pād ie kwōj wūjlepeḷọk mour eo aṃ. Kaṃṃoolol e kōn iọkwe im kōjparok eo an ñan kōj ilo juon wiik in ej jeṃḷọk, juon wiik eo ej jeṃḷọk. Ejjeḷọk jorrāān ear waḷọk ñan kōj wōj kajjojo. Amen. Amen. Hallelujah. Nōbar etaṃ Irooj. Hallelujah. Koṃṃooltata Irooj. Irooj koṃṃool. Koṃṃool Irooj Jisōs. Ro im rej kobatok ilo online. Rej kobatok ilo tōre in, eṃōj an jilōk iien service in aṃ Irooj. Ij wōj aolep men ñan kwe Irooj. Ij jab kōṇaan pād ak kōm kōṇaan kaeḷaak eok. Hallelujah, Irooj, koṃṃool. Irooj, kwōjarjar. Kōm kōṇaan pād ippaṃ. Jab ḷōmṇak kōn armej eo ituruṃ, ak kwōn wūjlepḷọk mour eo aṃ ñan Anij. Kaṃṃoolol Irooj. Aet Irooj, kōm kaṃṃoolol eok iien otemjej. jibboñtok ñan awa in, kōmij pād ilo Jetōb eo aṃ Irooj. Ṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs, nōbar etaṃ. Koṃṃool Jisōs. Eṃṃan Jetōb in aṃ. Jejeḷā bwe kwōj pād ijin Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok. Hallelujah, Irooj, koṃṃool. Aet Irooj, koutiej. Eṃṃan aṃ pād ijin. Hallelujah. Amen. Ṃool Irooj. Nōbar etaṃ, kwōjarjar etaṃ Irooj. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Irooj. Eṃṃan Irooj, eṃṃan. Ñan eō aolep raan. Aet Irooj, elukkuun eṃṃan aṃ lale kōm jān iien ñan iien. Kōmij lo eṃṃan eo aṃ. Aet Irooj, ej juon Anij eṃṃan. Hallelujah, Irooj, koṃṃool. Bar juon, eṃṃan. kaṃṃoolol eḷaññe an jab kwe innām eban kar kōm Irooj, koṃṃool. Hallelujah, Irooj. Ṃool Jisōs. Ṃool Jisōs, nōbar etaṃ. Hallelujah, Irooj, koṃṃool. Eban jeṃḷọk am kaṃṃoolol eok, Irooj. Jān jibboñ ñan raelep jota in am kaṃṃoolol eok. Kōm ban bwini kaṃṃoolol ko am ñan kwe, Irooj. Ṃool Jisōs. Aet Irooj, koṃṃool. Nōbar etaṃ Irooj, ekwōjarjar etaṃ. Ṃool. Ṃool Jisōs. Nōbar etaṃ Irooj, ekwōjarjar. Hallelujah. Ṃool Jisōs. Hallelujah, Irooj, koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Ijo kwōj jutak ie kwōn leḷọk eok make ñan Anij ilo aṃ wūjlepeḷọk mour eo aṃ ilo jọteen in rainin. Aet Irooj, koṃṃool. Ṃool Jisōs. Hallelujah, Irooj. Kōmij jab kōṇaan ṃōkaj ijin ak kōm kōṇaan pād ippaṃ Irooj. Jejeḷā bwe kwōj pād ippaṃ im lotok kōm Irooj ilo jọteen in rainin. Eḷaptata service eo am. Jouj im pād ippaṃ ilo naan eo aṃ eo kwaar me kōm ar kōpooje ñan kwe Irooj. Ṃool Jisōs. Hallelujah. Ṃool Irooj. Nōbar etaṃ Irooj, ekwōjarjar. Ṃool Jisōs. Ṃool Irooj. Aet Irooj, koṃṃool. Aet Irooj, koṃṃool Jisōs. Ṃool Irooj Jisōs, nōbar etaṃ. Ṃool Irooj bwe kōmij pād wōt ilo Jetōb in eṃṃan. Hallelujah, Irooj, koṃṃool. Hallelujah. Ṃool Jisōs. jete im ej eñjake lotok im kōjeraaṃṃan eo en ba amen. Amen. Koṃ naaj jouj im jijet. Inaaj riiti tok ñan kōjeañ ilo bok in Sam 101 ñan 5 ej ba, Ri-laḷ otemjej, koṃwin al ñan Irooj kōn lañlōñ, koṃwin kabuñ ñan Irooj ilo ṃōṇōṇō, im itok iṃaan mejaṃ kōn al in lañlōñ. Koṃwin jab meḷọkḷọk bwe Irooj ej Anij, ear kōṃanṃan kōj im kōj an, kōj jej ro doon im jej āinwōt bwijin jiip ko an. Koṃwin deḷọñ ñan lowaan tempel eo an kōn kaṃṃoolol, koṃwin deḷọñ ñan jikin kwōjarjar eo an kōn nōbar, koṃwin kaṃṃoolol e im nōbar e. Irooj eṃṃan, an iọkwe ej ñan indeeo, im an ṃool ej pād ie iien otemjej. Amen. Jemaroñ ke kajjitōk ippān rikaki in jemed bwe en itok im kōpeḷḷọk iien jar in adeañ. Ṃool. Jouj jar ippān doon. Amen. Jen jar. Irooj Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok. Ṃool kōn alen kein karuo kōm maroñ bar itok iṃaan mejaṃ kōn al im kabuñ im aolepen men kein rej pād ilo būruōm. Koṃṃool kōnke kwōj ba ijo ruo ak jilu kwōpād ioḷapeir. Irooj, ijeḷā ke kwōpād ijin. Ṃool kōn rein ṃōttam rej kobatok ilo live stream in, ijaje wōj aolep family kein rej pād ijin im ro raar jab kobatok. Aje wōj music, MC, media im aolep men kōm naaj kōṃṃane Irooj ren ñan aiboojoj eo aṃ. Aje wōj men otemjej kōmin dikḷọk, kwōn ḷapḷọk, kōmin ejjeḷọk im kwe eo kwōn wōr. Irooj, ña ij aje wōj men otemjej ilo etan Jisōs. Kwōj ba awa emoottok im eṃōj an itok eḷaññe ro eṃool aer kabuñ, renaaj kabuñ ñan Jemeer ilo jetōb im ilo ṃool. Irooj, ña ij jar, āindein ña ij jar ilo etaṃ wōt. Koṃṃool wōt. Amen. Amen. Ṃool ri-pāleen in jemed kōn an kōpeḷḷọk iien jar in adeañ. Jenaaj itok kiiō ñan part eo aorōk. Im ñe kwe eo kwaar kobatok ilo jọteen in rainin, kwaar itok kōn men in aikuj im eṃṃan eo an Anij ñan kwe im baaṃle eo aṃ, kōjwōj kajjojo. Jouj im bōk aṃ peran ilo aṃ naaj itok kōn men in aikuj eo aṃ. Ñe kwe im kwōj kobatok ilo online, jouj im wōnṃaanḷọk im kwaḷọk men in aikuj eo aṃ ilo online bwe kōjwōj jen jiṃor ippān doon im jar kake men in aikuj eo aṃ. Jemaroñ ke kotak baaṃle in an Brother Matthew ilo an kajjitōk kōn jar bwe kōjeañ en ippān doon im jar. Amen. Bwe bōlen koṃij baj ḷōmṇake wōt ta eo koṃij kōṇaan itok kōn men in aikuj eo aṃ. Inaaj kwaḷọk kōn men in aikuj eo aō ilo būruō me iar kobatok ilo jọteen in rainin. Ikōṇaan bwe kōjeañ en jar kōn kōjwōj kajjojo, tōl an Jetōb Kwōjarjar, ḷaptata Sunday school rein nejid, department in me elukkuun ekkā ad jerbal ippān ej department in an ajri rein nejid. Im eḷaptata department in an eṃṃaan rein jemed, department in an kōrā CA rein, jekōṇaan leḷọk kaṃṃoolol Anij kōn er ilo aer kate er. Jar kōn iien ko rej pojak in bōk jikin. Ilo wiik in laḷ, ewōr juon combine kōjeañ ej pojak in kobaḷọk ilo Arkansas. Jouj im jar kake combine in ej pojak in bōk jikin ilo wiik in. Jar kōn baaṃle ko ej kajjojo, ijoko rettoḷọk ilo aer pād kōn aikuj eḷaptata nañinmej. Jar kōn superintendent in jemed ilo an pād ilo Ṃajeḷ. Āinwōt ke elukkuun ḷap nañinmej, jej aikuj jar kōn doon. Ñe ej wōr wōt aṃ men in aikuj, jouj im wōnṃaanḷọk. Koṃṃool MC. Ña in juon ilo joteen nōṃba in. Ṃoktata ikōṇaan itok im karreoik eō iṃaan mejāmi wōj, ñe ear wōr aō bōd, jouj im joḷọk aō bōd. Amen. Im eḷaptata ikōṇaan joḷọk aō bōd ippān Irooj jemed ilañ. Hallelujah, Irooj. Kile aolep, ṃoktata ri-kaki rein jimed im jemed, barāinwōt rein ilo meet ilo online. Ekwe, ikōṇaan bwe jen jouj im keememej nañinmej kein ilo ānbwinnid. Eḷaññe ejjeḷọk men eo epen ñan Irooj, ñe jenaaj tōmak. Barāinwōt keememej baaṃle in aō ilo jar ko ami, āinwōt ke ḷaddik ro nejiṃro ej men in aikuj bwe lọmọọr en bōk jikin ippān ḷaddik rein rej ippān bōro ippād. Jouj im keememej er ilo jar. Barāinwōt keememej kōttōpar kein, choir kein an kōrā rej pojak in bōk jikin ilo wiik in laḷ. Koṃṃool MC. Amen. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj? Jejeḷā bwe Anij ejjab pilo mejān, ejjab bar lọjilñin an roñjake ta ko im jej aikuji jān iien ñan iien. Jemaroñ ke bar leḷọk elōñ kabbokbok? Ṃool Irooj. Ej wōr wōt iien ñan aṃ kwaḷọk men in aikuj eo aṃ. Eṃṃan, jenaaj kotak wōt baaṃle in an Molin ilo jar. Eḷaptata baaṃle ko an ilo Ṃajeḷ. Jemaroñ ke naaj koba ippān doon im jar kōn men in aikuj kein an, jar kōn nañinmej ilo an bōk jikin. Amen. Hallelujah, Irooj. Koṃṃool Jisōs. Ej wōr wōt iien ñan aṃ itok kōn men in aikuj eo aṃ. Ta eo kwaar itok kake. Itok kōn eddo eo aṃ, nañinmej eo aṃ. Ej peḷḷọk wōt ijin. Jej jab kōṇaan ṃōkaj, ak jej kōṇaan ippān doon kōn men kein, men in aikuj kein ad eḷaptata. Ro ilo online ilo aer kobatok. Eṃṃan, jenaaj keememej wōt koṃ ilo jar. Tata aikuj kein adwōj kajjojo. Ekwe, iọkwe in jota ñan aolep. Hallelujah, Irooj. Ṃoktata kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Ña eo juon im elōñ aō men in aikuj. Meñe iban kwaḷọk e. Ṃool Jisōs. Naaj ejjab, pilo ejjab bōk lọjilñin ñan an roñjake. Jemaroñ ke jar kōn naan eo an jọteen in. Amen. Eo enaaj itok im kōṃṃan bōro ilo jọteen in rainin. Eḷaptata jen jar kōn ro jeim jatū rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Inaaj bwebwenato jidik kōn ri jerbal rein ṃōtta. Ṃool Irooj. Lukkuun bọji in aō ilo jikin jerbal. Aet Irooj. Aolep iien ñe kōmij meeting ṃokta jān jerbal, aolep iien ej ba ejjeḷọk an Anij ro iaan ri jerbal rein. Bọji in aō im ḷadik in ej jerbal ilo maintenance. Im ke rej jeḷā ke ña juon ri jerbal ñan Anij. Amen. Rej lukkuun kajjitōkin eō, kwōj juon ri jerbal ñan Anij. Im iar kajjitōk ippāer, etke koṃ jeḷā? Rej ba rej reitok wōt im lo ke ña juon ri jerbal ñan Anij. Amen. Im rainin, Ṃande eo ke iar etal im jerbal, ikar roñ an bọji in aō ba, Elina, iaikuj aṃ jar kōn ña im baaṃle in aō. Rainin ej ba etan Jisōs ilo lọñiin. Ak jinoin ke ekar ba ejjeḷọk an Anij, ejjab tōmak ilo Anij. Im ña ij kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ in etal im rome būruon ri jerbal rein ṃōtta. Jen kotak wōt ri jerbal rein ilo jar ko ad. Eban jeṃḷọk aō kōmmejāje kōnke imaroñ in juon ri kāāl ñan jikin jerbal. Ṃool Jisōs. Ak remaroñ in kōtḷọk eō ilo Jādede im Jabōt. Men eo eḷap an buñ būruō kake in, kōnke imaroñ in pād ilo service kein ilo Sunday otemjej. Jen jar kōn rein me rekōṇaan pād ilo raan in Jabōt. Ak rejjab maroñ kōnke schedule ko aer ilo jikin jerbal. Ak ij tōmak im kōjatdikdik ke Anij enaaj ukōt schedule kein aer bwe ren pād ilo service kein an Jabōt. Amen. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Hallelujah, Irooj koṃṃool. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Koṃṃool. Jenaaj wōnṃaanḷọk im leḷọk men in aikuj kein an kōrā in tikōn in jined. Leḷọk ilo jar. Jar kōn naan eo ilo an naaj bōk jikin. Jar kōn sister in ilo an jeḷā ta in Anij. Āinwōt ke ekar ṃokta, ijeḷā ke ear jab jeḷā Anij ak ilo an jeḷā cooperate ippān kōrā in tikōn in jined, ejeḷā ta in Anij. Amen. Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Ṃool Irooj. Joḷọk bōd ñe enaaj ṃōkaj aō bōk ijin ak jemaroñ ke lo ilo tu an bwijin maroñ in peiṃ. Ṃool Irooj Jisōs. Ṃokta jān aō kūr ñan juon bwe en wōnṃaantak im jar kōn men in aikuj kein aṃ, inaaj riiti tok ñan kōjeañ ilo bok in Jabōn Kōnnaan, 19 jebta, 18 eoon ej ba, kwōn kajiṃwe ajri eo nejiṃ ke rejja iddik im remaroñ in katak. Eḷaññe jab, innām kwōj jipañ er kọkkure er make. Amen. Maroñ ke kile kōrā in rikaki in jino ak jined wōj kajjojo bwe en wōnṃaantak im ajeḷọk men in aikuj kein im raar kwaḷọk im ko raar jab kwaḷọk. Eḷaptata kakobaik jar ko ilo online ilo ad jab tōpar er, ak remaroñ kobatok ippān ilo jọteen in rainin. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? Kile kōrā in rikaki in ijin bwe en itōn debḷọk kōn men in aikuj kein ad wōj kajjojo. Ṃool. Jen jillọk ippān doon im ñan jar. Koṃṃool Irooj ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn alen kein karuo. Kōm maroñ bar pād iṃaan mejaṃ im eñjake yokwe in aṃ ñan kōm ilo jọteen in rainin. Ilo awa in Anij ij itok iṃaan mejaṃ ak eḷap kōn aolepen aikuj kein am. An kōrā in tikōn in, Taksala Irooj, Molin im Matthew, rein rej kobatok ilo laip Anij. Aolep aikuj kein aer, ededeḷọk aṃ jeḷā ta eo rej aikuji ṃokta jān aṃ kwaḷọk ilo lọñiṃ. Kōnke kwe juon Anij eo ej lo men otemjej im ej pād ijoko otemjej. Im Irooj, ij jar kōn aolep aikuj kein am. Rein me rej jañin jeḷā kōn lọmọọr eo aṃ Anij, kōmij bar kotak er ilo jọteen in rainin. Bwe kwōn kabṇōṇō ilo būrueir ke rainin ej raan in lọmọọr. Kōnke ilju emaroñ tulein. Im kōmij lo ilo naan ko aṃ, kakōḷḷe ko emej aṃ kwaḷọki rainin Anij. Kōmij kōttar wōt jepḷaaktok eo aṃ. Im kōmij abṇōṇō kake er, jañ kake er, kotak er ilo awa in. Aolep ro nukum im ro im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr eo aṃ. Lewōj er ilo iien in. Rein raar jab kwaḷọk aikuj kein aer Irooj, kwaar lo aer kwaḷọk ilo juon kakōḷḷe Irooj. Kwōn iioon er ilo aikuj in aer. Kōmij lewōj aolep aikuj kein am ilo juon wōt tōroro ilo am claim e āt eo etan Jisōs. Ij jar Irooj bar juon alen. Pād ippem im letok Jetōb Kwōjarjar eo aṃ ñan kōm ilo am mour im jerbal ñan eok ilo raan kein āliktata. Rein rej pād ilo nañinmej Anij bar juon alen, ña ij kokobaik er ilo awa in. Kwōn uññūr er ilo ijoko rej pād ie. Kōm jeḷā im tōmak eok ke kwō juon Anij in kemour. Im kemour ej ṃōttan āt ko etaṃ, kwō juon am Anij in kemour. Im kōmij tōmak eok kwōnaaj kemour er ilo awa in. Pād ippān rein rej kab ṃōj aer bōk lọmọọr. Irooj kwōn kakajoor er. Ñe elōñ men reppen rej iooni ilo rainin im wōnṃaanḷọk Anij, kwōn kakememej er ke rej jab make iaer. Ewōr juon Anij eo ej pād ippāer im ippem ñan indeeo. Im eñin kar kalliṃur eo aṃ bwe kwōnaaj pād ippem ñan jeṃḷọkin laḷ. Im Irooj, ij jar bar juon alen. Lewōj aolep aikuj kein am ilo juon wōt tōroro. Ko kōm ar kwaḷọk im ko kōmij jab maroñ Irooj. Ilo etaṃ Irooj Jisōs ij jar im ba koṃṃool. Amen. Amen. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? Jenaaj bar kaṃṃoolol Anij kōn eṃṃan an ñan kōj wōj kajjojo, eḷaptata ro im raar pād ilo nañinmej, jej jeḷā bwe jej lo er ilo jọteen in rainin. Jaar jar kake er ilo jerbal eo ke jibboñ tok ñan awa in, jej lo er ilo jọteen in rainin. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? Ṃool Irooj. Elōñ ke choir? Eṃṃan, bōk jikimieañ. Ṃokta jān an aō naaj, an naaj jiiō rein itok kōn juon ainikien eṃṃan ak alen choir in Aerāñ, inaaj riiti tok ñan kōjeañ ilo bok in Job, 6 jebta im 14 eoon ej ba, ilo inepata rot in ij aikuj ro rejaṃōl. Jekdọọn ñe iar tiljek ñan Anij ak eḷḷọk jāne, ak koṃ ro jera koṃij ṃan eō āinwōt juon riba eo rej ro ñe ejjeḷọk wōt. Ṃool Irooj. Koṃṃool, wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool Irooj kōn share e nejid. Iọkwe. Iọkwe in raelep aolep. Sorry. Title in ale an share in ej Ña ij Jeraaṃṃan. Jouj im jar kaki share in bwe en ḷapḷọk aer bōk ijo kuṇaer ilo raan kein āliktata. Im jouj im jar kaki department in ilo an wūjlepḷọk aer nōbar Anij. Im jouj im jar kaki share ro me rejako im raar jab pād. Men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan koṃ. Amen. Jouj im keememej wōt sie rein nejid ilo aer kate er ñan Anij. Ṃokta jān aō naaj riiti tok ñan kōjeañ bar juon eoon, inaaj kile tikōn in jemed, Tikōn Ḷamin, bwe en jouj im wōnṃaantak im jar kōn jaba wōt, jaba wōt kein ad. Jen jar. Anij Jemem ilañ, kōmij bar reiwōj ñan eok im kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn jerbal alen kein karuo ilo am kobatok ñan am bar kautiej eok im kọkkwōjarjar etaṃ Anij. Kōjeraaṃṃan aolep men in joortak kein, rein rej bōktok, barāinwōt rein ejjeḷọk aer maroñ Anij. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Amen. Inaaj riiti tok ñan kōjeañ ilo 2 Samuel 22 jebta. Ej ba, iar pokake kien eo an Irooj. Iar jab juṃae aō Anij. Amen. Leḷọk elōñ kabbokbok. Elōñ ke special? Ñe ejjeḷọk, elōñ ke ta jān rikaki in jemed? Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Jemaroñ ke jutak juon wōt alen im jen itoitak im kōjeraaṃṃan doon music, jouj im tōl kōjeañ ilo juon al kōj itok im iọkiọkwe doon, kōkāāl iọkwe ko ad ñan doon. Im ṃokta jān ad jijet im roñjake būruon Irooj ilo jọteen in. Hallelujah. Aō Anij eṃṃan, aō Anij eṃṃan, Anij ej eṃṃan ñan eō, iban jab nebar e, iban jab nebar e, iban jab nebar e, elukkuun eṃṃan. O aō Anij eṃṃan, o aō Anij eṃṃan, Anij ej eṃṃan ñan eō, iban jab nebar e, iban jab nebar e, iban jab nebar e, elukkuun eṃṃan. O aō Anij eṃṃan, o aō Anij eṃṃan, bar juon. O Anij ej eṃṃan ñan eō, iban jab nebar e, iban jab nebar e, iban jab nebar e, elukkuun eṃṃan. Ear kotak lōñtak eō, ukōte mour eo aō, lelōñtak eō kōn jerọwiwi, iban jab nebar e, iban jab nebar e, iban jab nebar e, elukkuun eṃṃan. Bar juon, ear kotak lōñtak. O ear kotak lōñtak eō, im ukōte mour eo aō, lelōñtak eō jān jerọwiwi, iban jab nebar e, iban jab nebar e, iban jab nebar e, elukkuun eṃṃan. O ear kotak lōñtak eō, im ukōte mour eo aō, lelōñtak eō, lelōñtak eō jān jerọwiwi, iban jab nebar e, iban jab nebar e, iban jab nebar e, elukkuun eṃṃan. Eṃṃan ijin, eṃṃan ijin, bar. Ear kotak lōñtak eō. O ear kotak lōñtak eō, im ukōte mour eo aō, lelōñtak eō jān jerọwiwi, iban jab nebar e, iban jab nebar e, iban jab nebar e, elukkuun eṃṃan. O ear kotak lōñtak eō, im ukōte mour eo aō, lelōñtak eō jān jerọwiwi, iban jab nebar e, iban jab nebar e, iban jab nebar e, elukkuun eṃṃan. Bōjrak, bōjrak, bōjrak. Jete ri anjọ ilowaan ṃwiin? Ejjab ba, ear kotak lōñtak eō. Bar juon. Hop. Ear kotak lōñtak, lukkuun kotak eō. Ijeḷā ke Anij ear eṃṃan ñan eok. Lelōñtak eō jān jerọwiwi, iban jab nebar e. Iban jab nebar e. Iban jab nebar e. Elukkuun eṃṃan. O ear kotak lōñtak eō. Bar juon. Im ukot e mour e aō. Yeah. Lelōñtak eō jān jerọwiwi, iban jab nebar e. Iban jab nebar e. Iban jab nebar e. Elukkuun eṃṃan. Juri, juri Chetan. O kwōn juri, juri Chetan. Juri, juri Chetan. Juri, juri Chetan. Juri Chetan. Kotak Jisōs. Kwōn kotak, kotak Jisōs. Kotak, kotak Jisōs. Kotak, kotak Jisōs. Kotak Jisōs elōñḷọk. Kotak Jisōs. Kotak, kotak Jisōs. Kotak, kotak Jisōs. Kotak Jisōs elōñḷọk. Jen karuwainene. Jen karuwainene Jetōb Kwōjarjar. Nene. Jen karuwainene. Jen karuwainene Jetōb Kwōjarjar. Kwōjarjar kwōn teiñ eō. O Jetōb Kwōjarjar kwōn teiñ eō. O Jetōb Kwōjarjar kwōn teiñ eō. Teiñ eō. Teiñ eō kōn Jetōb eo aṃ. Inaaj lukkuun eō bwe kwōpād ijin. Lukkuun eō bwe kwōpād ijin. Inaaj lukkuun eō bwe kwōpād ijin. Inaaj lukkuun eō bwe kwōpād ijin. Kwōpād ijin. Kwōpād ijin kōn Jetōb eo aṃ. Karuwainene. Jen karuwainene. O jen karuwainene Jetōb Kwōjarjar. Inene. Jen karuwainene. Jen karuwainene Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Amen. Etke jej jab leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj? Hallelujah. Oktak wōj ñan ṇe ituruṃ ba, ṃōṇōṇō in lo eok iṃōn Irooj ilo jọteen in. Koṃ maroñ jouj im jijet, tete kijo ren roñjake naan in Irooj. Ekwe, iban bar bōk juon iien aetok, ña inaaj kōtḷọk ijin ñan eo ear pojak bwe en bōktok būruon Irooj ñan kōjwōj im bar ṃōṇōṇō bwe Anij ej kōjerbal elōñ iaadwōj im kōmaroñ kōj bwe jen kōnono naan eo an im ij kaṃṃoolol Anij kōn kōrā in tikōn in eo enaaj itok im kōnono ñan kōjeañ, Elina Lamin, bwe en bōktok būruon Irooj. Jemaroñ ke leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj? Jete rej ṃōṇōṇō ilo jọteen in rainin? Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? Juon. Ekwe ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk im bōktok būruon Anij ñan kōj ilo jọteen in rainin, ikōṇaan ṃokta bōjrak ijin im kile rein dien kileer ilo jọteen in rainin. Rikaki ro reḷḷap jemed barāinwōt kōrā ro karijeraer. Kile aolep rikaki rein ṃōttad ilo Full Gospel ilo Amerika kein. Juon ejenokonok kile ñan rikaki in jemed Reverend Kato Anien, kōrā in rikaki in jined. Eḷap unin bwe jen kile aolep. Kōnke eñin ej un eo eḷaptata ñe kwōnaaj jeḷā kautiej, kwōnaaj jeḷā kautiej Anij eo ad. Amen. Im ke ij roñ an tikōn rein aolep kōn schedule in an rainin, kōmeañ ej jijet ilo kauj in im ij roñ an tikōn in ba āinwōt Jabōt, kōrā in tikōn in ear amaro kōrā in tikōn ṇe juon im ij ḷōmṇak schedule in ñan allōñ in laḷ. Im ikar ilbōk jidik, ejjab lukkuun ḷap kōn an aerro kōnnaan kōn schedule in. Iar ṃōṇōṇō ke ij roñ ke ij bōk kuṇaō ilo jọteen in rainin. Meñe emaroñ in jeremōkej, ak ilo naan ko an Anij ejjeḷọk jeremōkej. Ña ij kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ in naaj bōktok būruon Anij ilo jọteen in rainin. Im ṃokta jān ad eñin ej wōnṃaanḷọk im roñjake ainikien Anij ilo jọteen in rainin, ñe kōjeañ maroñ al ippān doon ilo nōṃba ṇe 292, ñe lōḷḷap in jined emaroñ tōl kōj ilo nōṃba in. Bar jutak ije ḷap in mour in reiō jouj im kajoor. Ej ilo pein ña ijeḷā bwe Jisōs ej mour im ioon lañ, enaaj bar jutak ña ijeḷā bwe ej letok mour, jouj im kajoor, bwe ej ilo pein ijeḷā kalliṃur ko an reṃōnnan ko ear ba, reban jako meñe en bwinnūk ilo mej inaaj bar lo. O etok ālik ña ijeḷā bwe Jisōs ej mour im ioon lañ, enaaj bar jutak Koṃṃool Jisōs. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im kile eok im kautiej eok, Irooj, ilo jọteen in rainin. Ṃokta jān am itok im roñjake ainikieṃ, kōmij kōṇaan bōjrak im kōttāik būruōm ḷōmṇak ko am. Kakāāl eō, joḷọk aō bōd ippān rein elōñ aō bōd ippāer, Irooj. Āinwōt aṃ ba ilo naan ko aṃ, jeorḷọk bōd elukkuun aorōk. Kōnke ilo am itok iṃaan mejaṃ, kōmin jeorḷọk am bōd, Irooj. Jọteen in rainin ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk, ikōṇaan bōjrak im kajjitōk jetōb in Jetōb eo aṃ ilo jọteen in rainin. Ilo aō naaj bōktok naan eo aṃ, en wōr jikin ilo būruōm. Kwōj ba ilo Revelation, eḷaññe elōñ lọjilñim, kōmin roñjake naan ko aṃ. Im eñin ej kōṇaan eo aṃ, bwe naan kein aṃ rekajoor, reṃwilaḷ. Ejjeḷọk juon emaroñ kōmeḷeḷeik naan kein aṃ. A eṃṃan eo in kōnke kwōj letok kajoor in naan kein aṃ ñan mour kein am, bwe kōmin maroñ share ta eo kwōj ba ñan armej rein ilo jọteen in rainin. Ejjab juon eo me emakijkij an kwaḷọk, juon eo me ewōjepdik ilo naan ko aṃ. Ak kaṃṃoolol eok Irooj, ijeḷā ke kwōj pād ippa im tōl eō ilo jọteen in rainin. Bar juon alen kōjeraaṃṃan kōm, kōpeḷḷọk lọjilñim. Eḷaptata pād ippān rein rej kobatok ippaṃ ilo service in an jọteen in rainin. Kōṃṃan bwe in jab kōnono kōn kōṇaan im mālōtlōt bwe ejjeḷọk jeḷāḷọkjeṇ, ak ij aikuji Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kwōj katakin kōm bwe ewōr juon enaaj itok im kōmeḷeḷeik kōm. Jetōb eo aṃ kwaar jilkintok bwe en kōmeḷeḷeik armej rein aṃ. Emaroñ in jabwe ilo aō itok im katakin er kōnke ejjab juon ri katakin. Ak ña ij kaṃṃoolol eok bwe imaroñ in pād ilo schedule kein an rikaki in jemōm, Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn rikaki in, juon rikaki eo ettā. Emaroñ in ajetok pulpit in jikin ñan kōm bwe kōmin maroñ rūttoḷọk im dikḷọk ilo kōṇaan ko am make. Ak kōmin ḷōmṇak ilo naan ko aṃ. Eñin ej kōṇaan eo am bwe eḷapḷọk am joḷọk iien ko am ilo naan ko aṃ bwe kōmin maroñ in kajoor kōn naan kein aṃ rekwōjarjar. Ilo etaṃ Jisōs, ij akweḷap, claim i men otemjej ilo kajoor eo aṃ ilo jọteen in rainin. Koṃṃool wōt, amen. Jemaroñ ke bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs? Ñe media emaroñ in juon lōñtak katak ṇe ilo jọteen in rainin. Iar lukkuun reiḷọk ñan Anij im kajjitōk ippān bwe en letok juon eoon imaroñ in ak bōktok ñan kōjeañ ilo jọteen in rainin. Ke ij jibboñ ke ij roñjake nana in kōrā in rikaki in, ear juon naan eo ear itok im uñūr būruō. Kōnke jej aikuj in utōkḷọk mour eo ṃokta. Amen. Im ña ij kaṃṃoolol kōrā in rikaki in jino kōn juon naan. Ekwe naan in ilo jọteen in rainin, ijeṇe lōñ ej ba, ekōjkan aṃ ḷōmṇak ḷōmṇak ko rejiṃwe? Ekōjkan aṃ ḷōmṇak ḷōmṇak ko rejiṃwe? Ijeḷā ke ḷōmṇak eo aṃ ej control e mour eo aṃ. Amen. Ñe eban ḷōmṇak eo aṃ, kwōban oktak jān aolep men ko me kwōj ba kwōmaroñ oktak jāni. Ñe ḷōmṇak aṃ ejjab jiṃwe. Amen. Im ikar letok jet kōmeḷeḷe ijeṇe kōn ekōjkan aṃ ḷōmṇak ḷōmṇak ko rejiṃwe. Juon iaan kadkad ko kadkadin kwōjarjar ej juon ḷōmṇak eo eṃṃan im erreo ilo katak. Jaar kōḷmānḷọkjeṇ kōn kajjitōk in. Laajrak in men in, aorōk ko. Eñjake ko ḷōmṇak ko rej kōjebwebweik wāween aṃ kōḷmānḷọkjeṇ mour. Katak in eḷap an kōnono kōn ḷōmṇak eo an juon eo ej ḷōmṇak men ko an Jetōb. Amen. Hallelujah. Im laḷtak wōt ej ba, ṃokta jān aṃ kōnono ak ṃakūtkūt, kwōj ḷōmṇak, ḷōmṇak kwōj maroñ in irooj ioon ḷōmṇak eo aṃ. Jeraaṃṃan, jeraaṃṃan in irooj ioon kōnono im ṃakūtkūt ko aṃ. Jisōs ear ba, eḷaññe koṃij pād wōt ilo ña, ilo aō innaan, innām koṃ ri-kaḷoor reṃool. Amen. Im koṃ naaj jelṃae, im koṃ naaj jeḷā ṃool eo, im ṃool enaaj kaanemkwōj ami. Lale ilo Jon 8, 31, 32 eoon. Kwōnaaj baj riiti ak ilo Kraist kwōj anemkwōj jān jerọwiwi, anemkwōj jān mour eo aṃ ṃokta, im anemkwōj kiiō. Naan ñan ḷōmṇak, ñan ḷōmṇak kōn ḷōmṇak rejiṃwe, reṃool im rerreo im ṃool. Amen. Joḷọk bōd. Enaaj lōñ jiljino point ko inaaj bōktok ñan kōjeañ. Iuṃwin kōmeḷeḷe ṇe ijeṇe kōn title ṇe, ekōjkan aṃ ḷōmṇak ḷōmṇak ko rejiṃwe. Kōjeañ enaaj kōnono point kein im renaaj kwaḷọk kadkadin uwaak in title ṇe ilo jọteen in rainin. Amen. Point nōṃba 1. Kain ḷōmṇak rot eo ej aikuj in pād ippaṃ? Kain ḷōmṇak rot eo ej aikuj in pād ippaṃ? Kōjro lale ilo Pilippai 2 jebta im 5 eoon. Kōjro ṃōk lale kain ḷōmṇak rot eo ej aikuj in pād ippaṃ. Ḷōmṇak rot eo ej aikuj in mour ilo mour eo aṃ. Kōjro ṃōk riiti ippān doon Pilippai 2, 5 jebta. Ej kōnono āinwōt in, innām koṃwin bōk wāween ḷōmṇak eo an Kraist Jisōs. Amen. Eñin ej ḷōmṇak eo kwōj aikuj in likūti ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ. Kōnke jet iien ḷōmṇak ko ad rej etal im etal ilo jet wāween ko me rejjab ankilaan Anij. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Iuṃwin point 2 ej ba, ta men ko kwōj aikuj in lukkuun in likūt ilo ḷōmṇak eo aṃ? Ta men ko kwōj aikuj in likūt ilo ḷōmṇak eo aṃ? Kolosse 3 jebta 1 ñan 5. Kolosse 3 jebta 1 ñan 5. Ñe jemaroñ jiṃor kōnono ippān doon. Jete eṃōj aer loe? Kolosse 3 jebta 1 ñan 5 eoon. Ta men ko kwōj aikuj in likūt ilo ḷōmṇak eo aṃ? Ñe eṃōj aṃ loe kwōmaroñ ke ba amen. Ñe jemaroñ riit ippān doon. Ñan ippān Kraist. Innām kiiō koṃwin kat. Amen. Ikōṇaan bwe kwōn lukkuun kalimjek eoon 2 laḷwaj. An kaalikkar ijin, koṃwin ḷōmṇak kōn men ko ilañ, im jab ḷōmṇak kōn men ko ilaḷ. Amen. Hallelujah. Point nōṃba 3, ekkar ñan Kolosse 3:5, ta eo ej ba kōn ḷōmṇak eo aṃ? Amen. Kōjeañ ar kōnono ilo juon laḷtak. Im point nōṃba 4, je juon laajrak in men ko kwōj aikuj in ḷōmṇak kaki āinwōt an waḷọk ilo Pilipai 4 jebta 8 eoon. Kōjro ṃōk lale ilo Pilipai. Pilipai 4 jebta. Pilipai 4 jebta im 8 eoon. Jete eṃōj aer loe? Pilipai 4 jebta im 8 eoon. Je juon ḷōmṇak in men ko kwōj aikuj in ḷōmṇak kaki āinwōt an waḷọk ilo eoon ṇe. Ñe kōjro maroñ riit ippān doon, jen riit. Innām ro jeiū im jatū, ñan kōjeṃḷak naan kein aō, koṃwin kobrak ḷōmṇak ko ami kōn men ko reṃṃan im men ko remejaja, men ko rejiṃwe, men ko rerreo, men ko rej kein kabuñbūruon, kab men ko men in nōbar. Amen. Ro jeiū im jatū. Elukkuun aorōk point in ijin kōn wāween aṃ kōjerbal ḷōmṇak eo aṃ. Ilo Kraist ejjeḷọk ḷōmṇak ko rettoon. Eobrak kōn ḷōmṇak ko reṃṃan im ḷōmṇak in kautiej ko remejaja im ko rerreo. Amen. Wanlaḷwaj wōt, ij kalliṃur ke iban bōk kōjeañ ilo juon iien aetok. Ijo Jetōb enaaj etal im kōbōjrak e, inaaj bōjrak. Point 5 ej ba ta eo ri Kristian ej aikuj in kōḷmānḷọkjeṇ kake. Kōjro lale ilo 1 Timote, 1 jebta, 3 ñan 4. 1 Timote 3 jebta. 1 Timote 1 jebta 3 ñan 4. Ñe kōjro maroñ kōnono, jet im jej loe. Jen kōnono, ikōṇaan bwe kwōn pād wōt ilo ejjoj, āinwōt iar jiroñ eok ke iar etal ñan Masedonia, bwe ro jet armej ilo ejjoj rej kōn katak ko rebōd. Innām kwōn bwe ren bōjrak. Kwōn jiroñ er bwe ren bōjrak jān aer kwaḷọk bwebwenato waan ko kab laajrak ko, laajrakin etan ro jiṃṃaer. Men kein rej men in rej jerbal karōk eo an Anij eo ej alikkar kōn tōmak. Amen. Kaṃṃoolol Jisōs. Kōjro bar lale ippān doon ejja wōt iuṃwin point ṇe ilo 2 Timote. Wōnṃaanwōj ñan 2 Timote. 2 Timote 2 jebta im 23 eoon. Ñe jemaroñ in bar kōnono ippān doon ilo 23 eoon. Jen riit, ak kwōn eḷḷọk jān akwāāl ko rewaan an ri-jeḷāḷọkjeṇ bwe kwōn jeḷā bwe jeṃḷọkin poktak. Amen. Hallelujah. Point eo āliktata ilo jiljino, ta eo kwōj jab aikuj in kalimjeke? Ta eo kwōj jab aikuj in kalimjeke? Amen. Ālikḷọk ippa ñan Sam 101. Jete rej pād wōt ippa? Ta eo kwōj jab aikuj in kalimjeke? Sam 101, 3 eoon, ñe kōjro maroñ riit ippān doon. Ijabin errā ilo ḷōmṇak ko renana, idike kōṃṃan ko an ro rej oktakḷọk jān Anij. Ijāmin wōr aō ḷọk ippāer. Amen. Kaṃṃoolol Jisōs. Elōñ ruo bok ko renaaj itok, meñe ikar jab likūt ilo laajrak ṇe aō. Ñe kōjro maroñ lale ilo Taitōs 1 jebta. Taitōs 1 jebta, kōjro naaj kōnono ilo 15 ñan 16. Jete eṃōj aer loe? Taitōs 1 jebta, 15 ñan 16. 2 Timote innām Taitōs. Ñe eṃōj aṃ loe, kwōmaroñ ke ba amen. Jen ṃōk riit ṃōk ippān doon, ej ba, men otemjej rej erreo ñan ro rerreo, ak ejjeḷọk men en erreo ñan ro eṃōj kattoon er, im rej tōmak kōn ḷōmṇak ko aer kab kipilia ko aer eṃōj kattoon er. Amen. Kōjro ṃōk lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kōn eoon ṇe ilo 16. Rej ba bwe rejeḷā Anij ak jerbal ko aer rein juon jān kwaḷọk ko aer. Rekipilia im nana būruon armej Im ejjeḷọk jerbal eṃṃan rej kōṃṃane. Amen. Kōrā in rikaki in jined ear uñūr ke ej jibboñ. Jejeḷā Anij. Jemaroñ in jeḷā Anij. Ak jerbal ko aer rein juon jān kwaḷọk ko aer. Amen. Jemaroñ in ba ke kwaḷọk ko ad reṃṃan. Ak ñe mour im jerbal eo aṃ ejjab eṃṃan, ekwe, kajjitōk in epād ippān juon im juon. Amen, armej ro. Im eoon eo āliktata enaaj limtok naan in an jọteen in rainin. Rom 12 jebta. Emakijkij adeañ kijoon roñjake eoon in. Ak ej ṃōttan wōt ta ḷōmṇak eo aṃ. Im Rom 12 jebta im 2 eoon ej kōnono ej ba, koṃwin jab anōk ṃantin laḷ in, ak koṃwin kōtḷọk an Anij ukōt būruemi kōn an lukkuun in kōkāāl ḷōmṇak ko ami, innām koṃ naaj maroñ in jeḷā ankilaan Anij, men eo eṃṃan im eo epen im ej kabuñbūruon Anij. Amen. Ej ba kwōn bōjrak aṃ anōk ṃantin laḷ in. Ak kōtḷọk an Anij ukōt būruōṃ. Jete rej lukkuun tōmak ke ḷōmṇak eo ad ej tōlḷọk kōj jet iien ñan men ko renana. Im tōlḷọk kōj ñan ḷōmṇak ko me ejjab an Anij. Ak kōjeañ ar riiti ilo Pilippai 2:5 ej ba kwōn bōk ḷōmṇak eo an Jisōs Kraist. Amen. Ekwe eñin ej būruon Anij ñan kōj ilo jọteen in rainin. Āinwōt aō ba, eoon kein kōjeañ ar itoitak im riiti, ej kōmeḷeḷein ekōjkan aṃ ḷōmṇak ḷōmṇak ko rejiṃwe. Likūt wōt ḷōmṇak eo an Anij ilo ḷōmṇak eo aṃ. Bwe kwōn jab etal ilo ḷōmṇak ko ejjab an Anij. Amen. Emaroñ in pok im jabwe ilo aō kōmeḷeḷeiki. Ak ijeḷā ke ijo kuṇaan Jetōb enaaj kaḷapḷọk, āinwōt ear kalliṃur ke enaaj jilkintok Jetōb Kwōjarjar bwe en eo ej ri-katakin. Im imaroñ in āinwōt aō ba ijabwe ilo kōmeḷeḷeik eoon in, katak in an jọteen in rainin. Ak ijo kuṇaan Jetōb enaaj kōmeḷeḷe ilo bōro ko kajjojo. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Inaaj kōrọọl ijin ñan rikaki in jema. Āinwōt epād ijin ñan kōmeḷeḷeik ijo ijjab maroñe. Koṃṃool, koṃṃool rikaki kōn aṃ maroñ letok aō iien. Amen. Jemaroñ ke leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj? Jete ekar roñjake? Ekwe, juon in naan, ij tōmak ke aolepen naan kein relukkuun in line ilo Sunday in. Jaar roñjake ke jibboñ kōn juon mour ej ba jen kōṇak mour kāāl ilo Kraist im jọteen in ej itok ilo juon kajjitōk, ekōjkan aṃ ḷōmṇak ḷōmṇak ko rejiṃwe? Ekwe, elukkuun eṃṃan point kein. Ak ikar roñjake, ikar take note. Ak jet iaan point kein ke relukkuun eṃṃan ippa. Jiljino in point ijin. Ekwe, nōṃba 1, kain ḷōmṇak rot eo kwōj aikuj in ḷōmṇak kake, ak aikuj pād ilo kōḷmānḷọkjeṇ aṃ? Simple. Pilippai, Paul ej jeje, ej ba ḷōmṇak eo En pād ilo kōḷmānḷọkjeṇ ko ad, en ḷōmṇak eo ekar pād ilo Kraist. Amen. Amen ke? Jen ḷōmṇak kōn ḷōmṇak ko, ḷōmṇak eo ear pād ilo Kraist. Ewi ḷōmṇak ear pād ilo Kraist? O, jejeḷā mour an Kraist. Kadkad ko kadkadin. Ejouj, iọkwe. Amen ke? Ej mour kwōjarjar. O, ej ba koṃwin kwōjarjar bwe ña Anij ij kwōjarjar. O, ekōjkan aṃ ḷōmṇak ḷōmṇak ko rejiṃwe? Ewōr juon ri kōnono ekar kwaḷọk naan kein. Ke ñe ej jorrāān ijo im e problem kōḷmānḷọkjeṇ ko ad, enaaj jelōt ānbwinnid. Im ña ij tōmak ke eñin ijo ṃoktata Setan ej attack e kōḷmānḷọkjeṇ an armej. Im Paul ej jeje ijeṇe ej ba en pād ḷōmṇak eo ekar pād ilo Kraist. Ekwe jejeḷā ḷōmṇak ko an Kraist. Ekar juon Anij eo me ekar mour, ear 100% armej im 100% Anij. Ekar mour ilubwiljid im ekar kwaḷọk iọkwe eo an ñan kōj. Ekar jab kalimjek wōn kōj kōn kōj, ak ekar kalimjek kōj kōn iọkwe. Ekwe jekar bar roñjake, ekōjkan aṃ ḷōmṇak ḷōmṇak ko rejiṃwe? Ekwe Paul ej bar jeje ñan armej in Kolosse. Ta men ko rej aikuj in likūti, ak kwōj aikuj in likūti ilo ḷōmṇak eo aṃ? Ekwe likūt ḷōmṇak eo ilo ta ko ilo ḷōmṇak eo aṃ? Ḷōmṇak kōn men ko ilañ im jab ko ilaḷ. Kōnke laḷ in ej jikin ad kab jikin kōppād im jikin ad kōpooj mour kein ad ṃokta jān an Jisōs jepḷaaktok. Jete ej kaṃṃoolol Anij kōn naan in ilo jọteen in? Ekwe, ekōjkan aṃ ḷōmṇak ḷōmṇak ko rejiṃwe? Ekwe, juon im juon karreoik ḷōmṇak ko ad. Eṃṃan. Ta eo Kolosse ej ba kōn ḷōmṇak? Ekwe, Paul ej ba ej aikuj in erreo kōḷmānḷọkjeṇ ko ad. Baibōḷ ej ba naan ko ilo lọñiṃ im ḷōmṇak ko ilo būruōṃ ren erreo iṃaan mejān Anij. Amen ke? Aṃ naan ej lamp ñan neō im meram ñan aō iaḷ. Ekwe, aolepen naan ko jej ba rej itok jān kōḷmānḷọkjeṇ ko ad. Jete ej errā ippa? Ekwe, kaṃṃoolol Anij. Juon in naan ñan kōjeañ. Tōmak ke eñin būruon Irooj, ekōjkan adeañ ḷōmṇak kōn ḷōmṇak ko rejiṃwe? Ekwe, ña inaaj bar āliji. Aolep ri Kristian ej aikuj in erreo ḷōmṇak ko aer. Amen ke? Amen ke? Iiō, kwōn ba ñe ettoon, ekwe, ñe itok Jisōs kōjeañ naaj likjab. Jete ej errā? Jete ej errā? Ej aikuj in erreo. Kōnke e make ej ba koṃwin erreo. Kwōjeḷā erreo ke ej ṃōttan kwōjarjar. Im juon men eo erreo, kwōjeḷā armej rekōṇaan etal ñan e. Juon jikin eo erreo, armej rekōṇaan kiki e. Juon jikin men eo erreo, armej rekōṇaan jibwe. E? Jete ej errā? Ak baj bōktok juon men ettoon, armej reban kōṇaan jibwe. Kōnke ettoon. Ekwe, āindein ḷōmṇak an Irooj, erreo. Jisōs ej ba en erreo ḷōmṇak ko ami. Likūt ḷōmṇak eo ekar pād ilo Kraist. Ewi ḷōmṇak an Kraist? E? Ta ḷōmṇak ko an Kraist? Iọkwe. Iọkwe, aenōṃṃan. O, bar ta, tiljek, ṃool. O, ḷōmṇak ko kein. A ta ko leen Jetōb? Ta ko leen Jetōb? Iọkwe, lañlōñ, lōjokmen, tiljek. Ekwe. Ekwe, ej itok jān ia ḷōmṇak kein an Jetōb? Jān Kraist. Kōnke Anij im Nejin im Jetōb reban jepel. Aolepen men kein rej koba, jete ej errā? Ekwe, errein kadkadin Anij. Ekōjkan aṃ ḷōmṇak ḷōmṇak ko rejiṃwe? Jen leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Okay, kaṃṃoolol Anij kōn juon naan eṃṃan jemaroñ in roñjake. Im kaṃṃoolol Irooj jān ke ear jibboñ ñan kiiō kōjeañ ar jab roñjake wōt, a jaar lukkuun bōk laḷ im lukkuun bōk naan kein ij tōmak jenaaj mour kaki. Amen ke? Jete enaaj mour kōn naan kein? Eḷmān katak eo ke jibboñ? Mour, juon mour. Kōṇak mour eo ekāāl ilo Kraist. Okay? Paul ej ba men ko ṃokta reḷọkḷọk, lo, ren erom kāāl. Amen. Rainin ke ej aikuj in oktak attitude ko ad. Kōjeañ ej jab itok bwe kōjeañ en entertain. Amen ke? Kōjeañ ej itok bwe kōjeañ en katak in doon, kakememej doon, kōnke epaak an Jisōs jepḷaaktok. Ña ij jijet im ḷōmṇak kōn naan e me point e kein keemān. Im ta eo ri Kristian ej aikuj in kōḷmānḷọkjeṇ kake. Kwōjeḷā rainin, lukkuun ṃool men in. Elōñ rej ba rej ri Kristian. Ak ein juon aer kōṃṃan. Im ein juon aer ḷōmṇak. Im eñin men eo Setan ej tariṇaeki ro jeiū im jatū, kōḷmānḷọkjeṇ. Ekwe, āliktata im ña inaaj bōjrak ijin, inaaj kajjitōk ippān music bwe en tōl kōjeañ ilo juon ainikien eṃṃan ilo adeañ itok ñan jeṃḷọkin service in ad ilo jọteen in. 1 Timote, 1 jebta. Ña inaaj kōnono, inaaj ṃōkaj im kōnono. Eṃṃan eoon kein. Lale an Paul jeje ilo lōta in ñan Timote. 1 jebta ilo Timote. Ilo 1 Timote 3 im 4 eoon ej kōnono naan kein. 1 Timote 1 jebta 3 eoon. Ej ba, āinwōt iar akweḷap ñan kwe bwe kwōn pād wōt i Epesōs ke iar ilọk ñan Masedonia, bwe kwōn jokwe jet bwe ren jab katakin kōn katak āinjuon. 4 eoon im ej ba, im kōjparok er jān bwebwenato ko rowaan, kab laajrak in epepen ko im ejjeḷọk jeṃḷọkier, ko rej kwaḷọk kajejtokjān ko im jab jipañ jerbal in Anij, jerbal in Anij eo ej ilo tōmak im dien aō kōṃṃan kiiō. Ñe ejiṃwe eoon iar je. Eñin ḷōmṇak eo Paul ej ba ri Kristian rej aikuj in kōḷmānḷọkjeṇ kake. Iọkwe jerbal an Irooj. Kōmaat aer maroñ ilo raan kein reiiet. Jete ej tōmak ke ej mour ilo epepen eo āliktata? Ekwe, kōjeañ kōjparok kōḷmānḷọkjeṇ ko adeañ bwe ren erreo. Ekōjkan aṃ ḷōmṇak, ḷōmṇak ko reṃṃan im jiṃwe, ekwe, ḷōmṇak kōn Kraist. Etetal āinwōt Kraist. Amen. Amen ke? Reilọk āinwōt Kraist. Hallelujah. Jen jutak ippān doon. Itok ñan Irooj ilo minit kein āliktata. Ijeḷā ke ewōr. Jen kotak ri nañinmej rein rej pād ilo nañinmej. Kaṃṃoolol Irooj bwe Anij ej uwaak ad jar. Anij ej uwaak jar ko ad. Aet Irooj, koṃṃool kōn naan in. Ekōjkan aṃ ḷōmṇak, ḷōmṇak eo ejiṃwe? Ekwe Irooj, kōmin ḷōmṇak āinwōt kwe. Kōmin jab ḷōmṇak kōn men ko ilaḷ, ak ko ilaḷ. Hallelujah, Jesus. Jej aikuji Jisōs. Aet Irooj, koṃṃool. Ilo iien kein. O, aikuj Koṃṃool Irooj Jisōs. Lukkuun in ṃool. Lukkuun in ṃool. Hallelujah. Aorōk in Jisōs. Aorōk in Jisōs. Ej make wōt. Lukkuun in ṃool. Lukkuun in ṃool. Lukwōj aṃ añkō. Lukwōj aṃ añkō. Juon likatōttōt. Aorōk in Jisōs āliktata ippān doon. Aorōk in Jisōs. Ej make wōt. Ej make wōt. Aorōk in Jisōs. Aorōk in Jisōs. Ej make wōt. Lukkuun in ṃool. Hallelujah, Irooj. Lukkuun in ṃool. Aet Jisōs. Lukwōj aṃ añkō. Juon likatōttōt. Juon ainikien eṃṃan ilo ad itok kōnono ñan Irooj ilo minit kein āliktata. Jen jar, jen kōnono ñan Irooj ilo wāween ko ad. Jen lik ñan ṃaan, jen kōnono ñan e. Irooj, koṃṃool ilo jọteen in, koṃṃool kōn aṃ kōnono ñan kōm through karijeraṃ. Irooj, jān ke ear jibboñ ñan kiiō kōm ar roñjake ainikieṃ. Aṃ kōnono ñan kōm through naan kein, Irooj. Kōm jeḷā ke eñin men eo kwō kōṇaan bwe ḷōmṇak ko aṃ ren erreo. Kwōj ba naan ko ilo lọñiṃ, ḷōmṇak ko ilo būruōṃ ren erreo iṃaan mejaṃ. Irooj, koṃṃool kōnke kwōmaroñ kōnono ñan kōm im kakememej kōm ke eñin men eo ekar pād ippaṃ. Ḷōmṇak eo aṃ erreo im ekwōjarjar. Koṃṃool kōn armej rein aṃ. Koṃṃool kōn naan in likūt ilo būruōm. Kōmin jab roñjake wōt, ak kōmin kōṃanṃan ta eo kōmij roñjake. Irooj, koṃṃool. Aje wōj kajjojo iaam. Aje wōj rein rej kobatok ilo live stream. Koṃṃool. Kōnke kōm jeḷā ke naan eo eṃōj an diwōjḷọk im tōpar jabdewōt eo ekar aikuj bwe en roñjake. Irooj, koṃṃool. Aet Irooj, koṃṃool. Ejjeḷọk bar juon dekā kōm maroñ lukwōj aṃ añkō, kwe wōt Jisōs. Kōnke kwe wōt kwōj iaḷ eo, kwōj ṃool eo im mour eo. Ejjeḷọk armej enaaj itok ñan kwe eḷaññe ejjab kwe Jisōs. Aet Irooj, āindein, āindein Irooj. Hallelujah. Hallelujah. Ilowaan music wōnṃaanḷọk wōt ilo juon ainikien eṃṃan. Ewōr ke ej pād ilo nañinmej ej aikuj jar? Ewōr ke aikuj jar? Ewōr ke ej ioon men ko reppen im eddo būruon ilo awa in? Ewōr ke ej aikuj jar? Jete, ij tōmak ke Anij ekōṇaan uñūr eok ilo jọteen in. Ewōr ke juon ej pād ilo nañinmej im ej aikuji jar ko ad? Hallelujah. Baibōḷ ej ba koṃwin ineek eddo ko an doon. Koṃwin jar kōn doon. Hallelujah. Ñe kwōj aikuj jar, itok bwe jen jar ippaṃ. Ewōr nañinmej. Ewōr men ko reppen kwōj iooni. Hallelujah. Ak kwōkōṇaan leḷọk mour aṃ ñan Jisōs āinwōt ukeḷọk, jouj im itok ñan jiniṃaan. Hallelujah. Ri Kristian ro, jen kōnono ñan Irooj. Jen kōnono ñan e. Hallelujah. Ewōr ke ej aikuj jar jọteen in ṃokta jān ad jeplikḷọk jān iṃwin? Hallelujah, hallelujah. Lukkuun in ṃool. Aet, lukkuun in ṃool. Aet, Jisōs, Jisōs, koṃṃool. Hallelujah, hallelujah. Im Ekwe jej kaṃṃoolol Anij, ij tōmak ke kōj wōj pojak ñe Jisōs enaaj itok. Jen kōnono ñan Irooj ilo wāween ko ad, jen jar. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok. Ṃool kōn jeṃḷọkin iien in, iien service in aṃ jān jibboñ ñan awa in. Kōm ar lo aṃ aiboojoj. Kōm ar lo aṃ pād ilubwiljim. Kōnke naan ko aṃ rej katakin kōm bwe ijo ruo ak jilu kwōpād eoḷapaer. Irooj, koṃṃool kōn message kein jān jibboñ ñan kiiō jota kōmij bōki im ṃōṇōṇō kōnke kwōj kōnono ñan kōm. Ke Irooj, ḷōmṇak im mour ko am rej aikuj pād ilo Kraist. Ñe kōm naaj jenoḷọk jān kwe Irooj, ejjeḷọk juon men kōm maroñ kōṃṃane. Ajewōj aolepen armej rein aṃ. Ajewōj er Irooj ilo wiik in, juon in wiik kōmij pojak in deḷọñe. Im ejjeḷọk juon iaam ejeḷā wiik in. Irooj, ña ij ajewōj kajjojo iaam ilo wiik in, ilo etan Jisōs. Jabdewōt men ko reppen, jabdewōt men ko reṃṃan, renana kōmij iooni, en ḷapḷọk am kaṃṃoolol eok. Kōnke kōmij ioon mālejjoñ ilo mour in. En kōmin eddekḷọk im ḷapḷọk ilo am kōṃṃane jerbal am. Ajewōj kajjojo iaam, ri nañinmej rein eḷaññe ewōr ilubwiljim, kwōn jouj im uñūri Irooj. Continue healing en bōk ijo jikin. Kōnke kwōj juon āt ko etaṃ, kwōj Jehovah Shammah, kwōj Jehovah Rapha, im Jehovah Nissi. Koṃṃool Irooj, pād ippem. Kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan aolep ri jikuuḷ renaaj jepḷaak ñan jikin jikuuḷ. Kōjeraaṃṃan aolep ri jerbal renaaj rọọl ñan jikin job ko aer. Irooj, ña ij ajewōj er ilo etan Jisōs. Family ko am, ro rej pād ilo aikuj im epen, rej ḷōmṇak ia eo renaaj bōke. Ak Jisōs kwe eo kwōj iaḷ eo, kwōj ṃool eo, im kwōj mour eo. Men otemjej rej aṃ, lañ im laḷ rej aṃ, men ko iuṃwin laḷ rej aṃ Irooj Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah, āindein kōn bōtōktōk eo kōmij ri-aenōṃṃan. Kōn bōtōktōk eo kōmij ri-jokwane ilo mour in. Kōn bōtōktōk eo kōmij ri-anemkwōj. Aet Irooj, koṃṃool, koṃṃool. Āindein Irooj. Āindein Jisōs. Imaroñ. Aet Irooj Jisōs. O, ṃool Irooj. Hallelujah, Jisōs. Kōn bōtōktōk eo, bōtōktōk eo, imaroñ lo aenōṃṃan. Bōtōktōk eo, bōtōktōk eo, imaroñ lo aenōṃṃan. Hallelujah. Āindein Irooj, ijaje wōj kajjojo iaam. Ilo am naaj jepḷaak jān iṃwiin ṃōṃ, koṃṃool kōn eṃṃan ko aṃ, kōn jouj ko aṃ. Ñe en kar jab bōtōktōk eo, kōm ban kar pād ijin. Irooj, jaje wōj kajjojo iaam bar juon alen. Kakiki kōm ilo buñūn in aenōṃṃan. Ñe ankilañ kōm maroñ ruj ḷọk raan eo ilju eḷaññe ejjab ilo aelōñ eo kwaar ba kwōj kōpooje ñan kōm. Aje wōj aolep dik ñan rūtto. Ilo etan Jisōs, bar juon alen likūt naan kein ilo būruōm bwe kōmin jab roñjake wōt. Ak Irooj, kwōj ba ilo naan ko aṃ kōmin kōṃanṃan ta eo kōmij roñjake. Āindein ij jar ilo etan Jisōs im ba koṃṃool wōt. Jemem eo ij lañ, en kwōjarjar etaṃ. En itok aṃ aelōñ im ren kōṃanṃan ankilaṃ eo ij lañ barāinwōt ioon laḷ. Rainin kwōn letok ñan kōm kijem rainin. Jeorḷọk am wōj ṃuri ippem. Āinwōt kōm naaj jeorḷọk an armej ṃuri ippem. Jab kadeḷọñ kōm ilo kapo, ak lọmọọren kōm jān eo nana. Bwe aṃ aelōñ in kajoor im aiboojoj indeeo.